Disco Linep angallataa tallimanngormat Ilulissaniit Qeqertarsualiartilluni sakkortuumik apormat ilaasut tuparujussuarput. Eqqaamasaqaqqilerpunga taanna utoqqarlu uagut tammissimalluta umiatsiaanaqqanut sanileriilluta tussimavugut. Atualeqqaartunik aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput Ilulissat ungasinngisaanni Disco Linep angallataa apormat ilaasut ilaat sekundialunni eqqaamasaaruppoq. Disco Linep angallataa pisarneq malillugu tallimanngornermi ullaakkut Ilulissaniit Qeqertarsuamukassamaaraluarpoq. Ilulissaninngaanniit ullaakkut 7.40 aallarpugut. 7.00 aallartussaanikuugaluarluta ilaasussat tamakkariaratta arfineq-marluulluta aallarpugut. Minutsit arfineq-marluk missaat ingerlareerlutik arnartaat uloriasulerput. Taanna utoqqasaniitsinniittoq oqarfigaatigu sooruna taama sukkatigisumik ingerlasoq taama sikoqartigisoq aamma nuliara taamatut oqarpoq. Akunnisiornerput taama ilaatigut savungaatsiartaqattaarluni sukkasuumik ingerlavoq. Tassa taamatut oqaritsiarsimatut aporpugut. Ingerlarsulereernerup kinguninngua Oluf Olrik eqqaamasaarutitsiarpoq. Apornitsinni tingallattuusivugut qummut, umiatsiaq qummoortoq, siornatunga qummoortoq taanna eqqaamavara kisianni tassanngaanniit 2-3 sekundit missaanni eqqaamasaarutitallassimavunga. Sekundillu taakku ingerlanerinnaani. Eqqaamasaqaqqilerpunga taanna utoqqarlu uagut tammissimalluta umiatsiaanaqqanut sanileriilluta tussimavugut. Ilaasullu aamma allat pisoqarnerani takusani ima Oluffimut oqaluttuaraa. Isigeqqissaarsimagamiuk tamminnitsinni qummut immaqa qilaavanut aporsinnarluni nakkarsimagami taanna aquttarput. Taava taamaaleriarmat ingerlaannassagutta Iluliamut apoqqissanik suluta ornipallassimavara. Disco Linep tusagassiorfinnut nalunaarutaa naapertorlugu apornermi angallammi inuttat ilaasullu ajoqusertut Ilulissani nakorsamit misissorneqarsimapput. Apornerammi sakkortusimavoq. Tassanngaanniit immaqa 10-15 minutsit qaangiummat taanna aquttarpoq aamma ilisimajunnaangajalluni uppingajaavittoq ikiortaata ikiorlugu taavalu saatungaani issiasut arnap qallunaap ikiorlugu issiavimmut ingitsippaat. Apornerput sakkortoorujussuugami. Ilaasut Qeqertarsuarmut tikikkamik Kommune Qeqertalik suleqatigalugu nalaatsinerlunnerat pillugu ikiorneqarput. Tamatuma kingorna soorunami tupaqqanerput aatsaat soorlu takkuppoq tassanngaanniillu uanga timimma aamma malugivaa timera qisugariarpoq. Annakkuummarneq immaqa piani. Disko Linemi misissuineq aallartinneqareerpoq imarsiornermullu aqutsisoqarfik nalunaarfigineqareerluni, sulilu allanik paasissutissaateqaratik Disko Line nalunaarpoq. Nuummi sapaatip akunnerata siuliani sisamanngornerup ullaassaani inissiami inuk toqungasoq siumorneqarpoq. Matumani pineqarpoq arnaq 44-nik ukiulik. Suliarlu toqutsisoqarsimaneratut misissuivigineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allaaseraat. Angut 29-nik ukiulik suliamut atatillugu tigusarineqarpoq, taannalu toqutsisimasutut maanna pasineqarpoq. Politiillu suliamut atatillugu itinerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Pinerluttoqarsimaneranik toqusullu timaannik misissuisartut Danmarkimit aamma tikisinneqartut politiit nalunaarutigaat. Politiit Nuummi ippassaq sapaammi unnukkut børnehjemsvejiliaqquneqarput. Biiliminnut uteramik biilip igalaava saavaniittoq ujaqqamik aserorneqarsimavoq. Pisoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq qulingiluanngortoq paasineqarpoq, aseruisullu suli kinaassusersineqanngitsut Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Carl Sværd ataasinngornerup ullaavani taama nalunaarpoq. Pigaartut pisortaat ajoqusartoqarsimanngitsoq oqarpoq, sapaammiillu ataasinngornerup tungaanut unnuap nipaassimanera aamma oqaatigalugu. Akunnaami imermik juulip ulluisa 28-anni misissuisoqarneranut atatillugu coliformimik nassaartoqartoq avatangiisinut pinngortitamullu Naalakkersuisoqarfik allappoq. Najugaqartut peqqissusaat isumannaarumallugu oqartussat imermik qalatitseqqaarnissaq innersuuppaat. Ajornartorsiut tamanna iluarsiniarlugu Nukissiorfiit suliaqarput. Aamma imermik misissueqqissapput. Misissuinerillu nutaat akissutissarsiorfigineqarnissaata tungaanut innersuussat atuutissapput. Erngulli qalateqqaarnissaa ukununnga pisariaqanngilaq uffarnermi, assat errortornerani aamma eqqiaanermi. Kisianni taakkunani suliaqarnermi imernissaq pinaveersaarneqassasoq Naalakkersuisoqarfik aamma allappoq. Taavalu nunani allani pisunut saallatsiassaagut. We're going to have a meeting with Russia. USA-p præsidentiata Ruslandip præsidentianik Alaskami tallimanngornermi ataatsimeeqateqarnissaanut. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії. Ukrainep præsidentia Zelensky qaaqqunialikkersaarpaa. Amerikamiut qaffasissumik atorfillip aqqata oqaatigineqanngitsup tamanna NBC-mut paasissutissiissutigaa. Ukrainelli siuttuata peqataanissaa qularineqarpoq. Taamaattoq Trumpip Putin Alaskami aggustip 15-ianni ataatsimeeqatigissallugu arfininngornermi nalunaarutigaa. Ruslandip ukiuni pingasuni affaanilu Ukrainemut sorsunnera qanoq ililluni naammassineqassanersoq ataatsimiinnermi oqaluuserineqassaaq. Ukrainep nunamik tunniussinissaq piareersimaffiginngikkaa Zelenskyp X-ikkut arfininngornermi nalunaarutigaa. Затягуйся, затягуйся. Meeqqat atuarfiini atualertoornerit ulluni makkunani aallartipput. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani meeqqat 50-it ullumi aamma atualeqqaarput. Arina Kleistikkut paniat Aima Kleist Illagapy ullumikkut atualeqqaarpoq. Atualertinga. Qanippa? Ajunngilaq. Nuannerpa? Ja. Sussamaarpisi ullumi? Kaffillartissaavoq. Atualeqqaartitsinermi pingaartinneqartarpoq. Atualertitsilluni persuarsiornaqaaraasiit, aamma atualertut inequnaqaat. Atualertussap aqqa taaneqaraangat ilaqutaasut paggatsitsisarput. Tassami atualerneq ila takussutissaagami, inuunermini ilinniarnerat atuarnera aallartittoq. Taava taamaasilluni aamma persuarsiutaasarpoq. Kaffilliutaallunilu aamma Qaqortumi paggatsitsisarpugut nuannaarlutalu. Arinakkut aappassaa atualertoorput. Ja, tassa ania ukiut marluk matuma siorna atualerpoq. Tassa Najaaraalu ullumikkut atualerluni nukarliliarput. Tasersuup Atuarfiani atualertut 50-iummata Qaqortormiut ullumikkut kaffisoriarfissaaleqinavianngillat. Ullumikkut tassa kaffillissamaarpugut, persuarsiorujoorluta ulloq nuannersumik atorujuussamaarparput. Ilaquttat kammalaatit nalunngisagullu peqatigalugit. Atualeqqaartut meeqqat atuarfiani ingerlalluarnissaat angajoqqaat kissaatigisaasa annerpaartaraat. Tassa takorloorpara, atuarninni ingerlalluassagaat, soorunami uagut aamma tapersersuiumaarpugut. Ilinniagassaanik ikiortarlugu. Taavalu aamma ataatsimiigiaqqusaagaangat aggertarluta peqataallutalu. Tassa malinnaaffigissavarput aamma tapersersussavarput. Atualeqqaartussammi aamma ilikkagaqarnissaminnut qilanaartarput. Tassa pilerinikuuqigami ingerlalluarnissaa qularnanngilaq. Atualernissaminnik pilerinikuugami allaniakujuttalereerlunilu, atuarniakujuttalereerami kisitsiniakujuttalerlunilu, soqutigisorujussuugami tassa ingerlalluaqqunaqaaq aamma qularnanngilaq. Suna ilikkassamaarpit? Atuartoq. Qanoq? Atuartoq atsiaa. Alutornaq uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.